Petra zo neve e brezhoneg e miz even. Setu ur pezh a vo kinniget deoc'h gant skipa e brezo web. Sed amañ istor ur bugel en e unan. Pour balumik tolet war an trez hag ur vignoniez a chincho o buez da vikan. Setu ur pezh o voyan de len war golo drek an albumman en bannet neus kepel zo gant timilan. Un istor vrao gant tresadennoù kaer, lakadin brezhoneg gant Tiffen Merian, a reizat gant Yann Philippe Dupuis. Pliout a raio d'ar vugale, zur a neke marteze. Ar prinz bihan, sedae a leor troet ar muian bed a ber, goude ar Bible, gant ouspenn c'hwer-kan yez. Skrivet e oabet gant Antoine de Saint-Exupéry, pa oa o chom en New York, goude ar zao brezel 1900 bannet oabet al leor e 1903 a daougen, e galek hag e saoznek war an dro. Bez ez eus deus outan e brezhoneg a baoe pelzo, pe gwir e oabet troet evit ar wech kentan, gant Pierret Kermoal e 1900 piarzek a triugen hag bannet gant preder. Ad bannet ebet pider gwech var l'er gant preder a tao, hag emañ an tiemban aber o paouez ban anean e miz gweret a ouvil Pierre Arnugen gant dour livadurioù Antoine de Saint-Exupéry enan. Ul leor a feson da len do pugale evit o lakad da invreal a da brederiain en ur chilaou troiouker ar prinz bihan. A dior da rout e oabet en rolet ebe e stum leor a audio gant audible gant mouez azenor kalak. Ur guden a vue pe a varo oa witan. A boan mam boa dour evit eiste. En noz kentan, neun, e kouskiz war an trez. Mil diouz pep douar an ezet. Groenland, Syria, Breizh, setu bedou newe pe mot newe, dispaket amman gant Pascal an intanf. Seiz dan evel en ol, a bop a dan evelik vihan ou digeri ar jeu dermat. Brezhoneg brao a frombou bopsort e out a lenerian, evel gant ar vech kenta, un istor direnkus a fromus, a c'hoarvez e bar se randi en raon. Et d'or skuiz gant narc'hant aouenno evit ar vugale e brezhoneg evel trefimor bihan, a iota, toutouik, rit ket bilo tudo, rakre o neve zo deud mez gant Garlon. Gant e album neve an vet unvre, e ro Garlon un tolkempen e ro lac'hant aouenno e brezhoneg evit ar vugale. Barreg eo Garlon evit kompozik kanan a seni bin vigilie seurt. Fleutreuz, gitar, telen. Dre ober d'ar voudou gant entenno du yezek Brest e oa diwannet menoz an albumman. Enez a lako ar c'honor da zonjal war sujet boulier seurt evel en nature, en ekologiez, pe petra d'alvez kreski. Un doare eo ie da gizedikad ar vugale d'ar sujet douze. Pe adra da lakad ar vugale da ganan a bouespen tournioù a chomo en open. Goude bourmen a denig oa distro. Petra on dial zo c'hoarvezet, setu tirobin distruget. Ur vag oa tremenet, ur bern plastik bandet. E klefem nerz a stourmat an ol vretonne. Bem noz ene jastere dans salara ganto. Netad ar arbe kasar ar garantez en bro. Marsen ne laralcheux nitrador en oyo wel Deinonychus, Parasaurolophus pe Baryonyx. Ur film Jurassic Park neue voch kignot idamber. Aman e fotatche d'or bout kollet italo pujale un awei pep dinosaure, me meus un dij koul mave d'or. Ah, Rudo un dinosauret, zo un abaden e l'air mave lakad ur gauche ar un dinosauret. Ah, drevras, tout per zo lian meut jet un dinosauret. Per eura hag un abaden radio djuelan e vekavet ar internet. En ur chom objektivel, el just. Rurela chilao d'or un abaden a Rudo un dinosauret,
à Radio Kerné. Hugh beajomp en amzer dremenet peltre davare an dinosaure vel just. Men eket war an douar, ket spluja a reomp morioù ragistorel evit keja ouz ur c'hoadur ken vrao a ken dedenus ar plesiozor. Don a ra endro filmou ber e miz mezeven. Mo peus ket betro da velet termagi a wena ki mamam per c'hoaz diou o subvodeor o gwelet a ed ar miz war brezo web. Bon, tiens, fais-nous. Me pa bozan, nem zantan en ur bedal. Vel par rafen prederidigez. Hag evit ar vugale, ur film bevad ar spi hag ar spou. Istor brieg a jom, ur spou hag ur spi. War ur blanet en vihan edo chom ur spiez yaouank. E rano a oa jan. Glaz e oa brieg evel an ol respou hag an evangos e kleve sort komzo. Arabatit c'hoari gant ar espil. Arabatit c'hoari gant ar espou. C'hwitet peus war tromenez are, ma neket san sup, moyan vodar mont de vale ouit ar skolioù diwan, d'ar zul eiz a vizeven, da vare a randorad. El bopla a vo kinniget dar mont de vale on tam en relek keruon a tro war dro, gant o c'hwer en ta disanvel, de stalek 5 km betek 5 a tregont. Ez vodar lakad o rando en a rok dre internet. Me red vodar en ober ingalek chiwas, kar kaji divrezonek a lerien. Pez o digomprenus a dibou a la war ma meustra. Gant ar spi vo mur a vrezonek gant an dut war an dachan. Meur a zonadeg a voir GBB el just, mais pas nemet ken. Beb ble e ve kaset a ben ur sapre labour avet kinnig d'or ur programadur liesert que dabadeneu a temmo diba a ne vet tchek avet ipepler. Met heb den a yolvat gwell erbet. A fer on eus o chikour avet ma vo bra war gwell. Staliain delten eus cirk, barnemeu, servijain bier, fardan krampouer, degemer an dud, ber ar droar sur ante, an di ar ben, en ur chila oa komz, pet eskain beronek, pep tol chikour a vo talvodus. Mo peus rand bout a yolvad ar gwell broadel ar breonek lakit o ran ar on lerien GBB pik bezedaj pe deuedit ar ampred genom. Merci braz d'or. Dwer al kour e oe bi o bras roi riva e brehonek. Changet de un trao, mais un nebeut tro la dao eus alra de lakad de vout biu un engounse. El ur strolad tro d'hydro, zaouet jet Nigel Olidge a Yann Philippe Dupuis, jet o arvej 2 ean, trer gwarem. Ichtouer tulzo geja un neil d'or e gilet ar ur jimblen, pe un dreren, ma fotador. En ur lakad ur gauge ar sujet d'o a vremañ. Em gaout un nandek a viz meheven ur an ternoz, bar sal le terrain blanc, Balchemper, a €7 un donet tre.